Шъуипчыхьашӏу ти TV Channel 12-рэ Карат Today еплъынэу къызэӏукӏагъэхэмкӏэ. Кӏымафэ Олимпиадэу Сочи екӏокӏыгъэхэмкӏэ непэрэр яужырэ маф. Сочи адыгэ лъэпкъ гъэкӏодым зэричӏыгум фэшӏкӏэ адыгэу дунаим тэтым игу зэрэтамыфэрэр, ар зэрэдырамыгъаштэрэр нафэу имахъэ къиӏэти дунаим ригъэӏугъ. А ӏоф инэу зэрахьагъэм адыгэмэ тащтэу яшӏынэу япшъэ къикӏыгъ, лъэуж къыхэкӏыгъэхэр, тащтэу дгъэфедэт ащ къыхэкӏыгъэхэр, яужырэу тяпэкӏэ уфэдэ ӏофым тыфэлэжьэнэу хъумэ тафэд зэрэпэгъокӏын фаер ныпчыхьапэ тытэгущыӏэнэу хьакӏитӏу къедгъэблэгъагъ типанел, япэрэр Аднан Гъоркӏожъ, Историон Кфар-Камэм щыщ, ятӏонэрэр Дау Шэуджэн, адыгэ культурэм пылъ, историеми хэлажьэ, активист адыгэми яхэт. Шъуипчыхьашӏу хьакӏэхэмкӏэ. Япэ дэдэу Аднан фит къысэптымэ оркӏэ кӏэддзэнэу сыфай. Зи мышӏэрэм фэшӏкӏэ къытэплъыхэрэмэ Сочи адыгэ историе тэкӏу макӏэу къытэпӏуатэмэ тигопэт. Соч къалэу, къэлэ шъхьаӏэу хыгъунэм ӏусмэ ящыщ, япэ итӏу щыт. Ыныбжьи кӏо хэкӏотэгъэкӏай. Соч къэлэ шъхьаӏэу зишӏыгъэмэ ящыщ къухьэхэр къыщыуцущхэу щэн-щэфэнэр зэрэщыкӏущтыгъэм фэшӏкӏэ. Пытапӏэ бэуи гъэпытагъэу шӏукӏэ иӏагъ. Зэо бэуи щекӏокӏыгъ, ишъхьэӏагъэ къикӏэу русхэр фаехэу яштэнэу. Соч непэ-непэкӏэ къэлэ ин дэдэу хъугъэ, ау тэ тиуахътэкӏэ ииныгъэр елъытагъэу исым иныгъэ нахь, непэрэ пчъагъэмкӏэ плъытэмэ иныгъэп ай фэдиз дэдэу. Зэрэсӏуагъ, заштэ къэнэужикӏ русхэмэ гъогуиплӏэ горэм ицӏэ зэблахъоу, адыгэмэ ящагъэгъупшыным лъыхъухэу. Яужым минрэ шъийрэ схамыукъорэмэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэм, тӏокӏиплӏырэ бгъурэм Соч цӏэр къыратыжьыгъ. Ар зэралъытэрэмкӏэ ицӏэ гущыӏитӏу хэхыгъ, шъэ, шъхьэ, Щэ, шъхьэ, щэ. Зэрэщыщэу щафыщтыгъэм къыхэкӏэу арэу яӏо зытырахыгъэр цӏэр. Айпай ицӏэр адыгабзэкӏэ къэтӏонэу зыхъурэм тэрэзэу шъхьэ, шъхьэщэ, шъхьэщэ, анахь Сочиеп. Сочиер цӏыкӏуитӏуанэкӏэ рэджэджэгу Сочи рэхъу. Кӏо зи хэлъэп, непэ нэсы Сочи тэ тӏуагъэми ядгъэшӏэн ар тэ тинетыр, арати, загъорэм губгъэн къытфалъэгъуи ары, интернетым къитхагъэми сыдми мыщ Сочи зэримысӏэр яшӏэрэба, ишӏэрэба яӏуи къаӏо, амэ тэ Черкесге тызэрэзэджэжьырэм фэдэу адыгэ нахь мышӏэми ари тэрэз. Дау, кӏымафэ Олимпиадэр яшӏынэу къызагъэнэфагъэр, Сочи щашӏынэу къызагъэнэфагъэр илъэс пчъагъэ хъугъ. Активизм хъун, Адыгэ хасэхэу хъун лъэуж мыр къызэтагъэуцоным фэшӏкӏэ къызэтамыгъэуцошъугъэми, дунаим рагъэшӏэнэу лъэуж ӏоф яшӏэшъугъэр. Кӏо, зэужыгъэ къэтымыӏотагъэми, илъэс минитӏурэ блырэм илъэс минитӏурэ блырэм Путин иунашъо зешӏым Сочи Олимпиадэ екӏокӏтэу Унашъоу къишӏыгъэр ипэм грекхэр исыгъэх, непэ урысхэр исых, арти Олимпиадэм къетыпхы тиӏуи, дахэу ежь къызэпигъафи къыригъэкӏуагъ, Олимпиадэ чӏыпӏэр тэ типакӏэ щыӏэмэ нахьышӏу ыӏуи къыӏуагъ. Ар къызеӏом адыгэхэр ягопагъэп къыӏорэр, адыгэ чӏыналъ, мыр адыгэ чӏыгужъ, иунашъо зи къишӏыгъэп яӏуи, махъэ къэӏуи ыублагъ. Иджы адыгэхэр тӏурэ угощыгъэх. Япэм япэрэ купым лъэ иӏуагъэ, Кӏо дэгъуба Олимпиадэ тичӏыгу тэтмэ, гъогу кӏэхэ яшӏыт, адыгэ адыгэу хэкужъым исхэмэ ишӏуагъэ якӏыт, тихабзи ядгъэӏут, тибзи ядгъэшӏэт, иунашъо дэгъоу лъыдгъэкӏотэшъут яӏуагъ. Адрэ купым иӏуагъэр ар хъухэтэп иӏуагъ, уи лъэпкъ гъэкӏод чӏыпӏэ уи уятэжъхэр зыкӏэлъхъэхэмэ Олимпиадэ джэгу Зэщашӏынэ къиубытырэп. Къызфимыубытырэр Олимпиадэм къикӏырэр лъэпкъхэр зэфэзыщищэнэр, зэригъэшӏонхэр, нахь дэгъоу зэхэхьанхэр, мамырынрэ цӏыф шӏулъэгъунрэ, анахь заорэ лъэпкъ гъэкӏодрэ Олимпиадэм къикӏырэп ар. Арти, Сочи умышӏыгъэми, Русием чӏыпӏэ ӏаджи щыӏ щыпшӏышъунэу, щыдгей щыкӏагъ Сочи щыпшӏынэ, щыдгей щыкӏагъ. Илъэс шъэрэ шъэныкъорэ блэкӏыгъэу лъэпкъгъэкӏодым а илъэс дэдэми тэбгъэфэными щыпшӏыныр яӏуи махэ къаӏо. Ащ иуж кӏо цӏыфхэр къызэӏокӏэх, махъэхэр къэӏух, нэмыкӏырэ къэралхэмэ арис адыгэхэр ипэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу лъэкӏуатэ, адыгэ ӏофэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу къытэхьажьы, къэущых, демонстрациехэр яшӏых, зэӏукӏэхэр яшӏых. Бэмышӏэу Тбилиси архивхэр къызэӏокӏхи, документхэр къычӏэкӏых, тхылъхэр тэлъэгъух. Лъэпкъгъэкӏодыр зэрэщыхъугъэр, зэрэгъэнэфагъэр ӏо хэмылъэу шӏэныгъэлэжьми къаӏоу, джащ цӏыкӏу-цӏыкӏоу лъыкӏуатэу адыгэ лъэпкъыр зэкӏэри къегъэущы. Тлъэгъох мары интернетымгий къиуцуагъэх, телевизиемгий, радиомгий ипэу адыгэ лъэпкъ зэрэщыӏагъэри зимышӏагъэми ишӏэу рэхъугъ, адыгэ лъэпкъэ Сочи зэрэтӏысыгъэми ишӏэу рэхъугъ. Ехэр ары екӏокӏыгъэхэ, кӏо зэкӏэ къэтымыӏотэтми кӏэкӏэу ярэ къызэрикӏырэр. Сэ зыгорэ къыпыздэнэу сыфай. Сэ сызеджагъэ апэ дэдэу спорт. Ари тӏэкӏу апакӏэмгий сыхэгъуазэ тӏошъут. Олимпиадэ кӏымафэхэр заӏорэм егъашӏэм зеплъырэм зыщашӏыгъэхэр чӏыпӏэу екӏунэу гъэпсыгъ иклимат. Ос дэлъэу. Иогъу тэрэзэу екӏунэу. Сочигэ тызеплъырэм зыги Сочи екӏурэп ар. Ар зы. Тӏу, къакӏуи нэмыкӏырэ чӏыпӏэкӏэ Русием чӏыпӏэ иӏа тӏомэ екӏунэу зэп тӏоп щэп плӏэп узыфае иӏ. Джапым сэ сызнигъэсырэр Путины унашъуи ышӏыгъэр минитӏурэ блырэм Сочи кӏуи, къаигъэ ихьи зыфытэнагъэр джэгум изакъоп, нэмыкӏэхэри иӏэх. Иӏэмэ ащыщэу зы сэ сэлъытэ, а джащгий тигъэлъэгъут адыгэ ябынкӏэ шъо шъущыӏэп, мыр адыгэп, мыр русый ыӏоным нигъэсэу аджары къигъэлъэгъуагъ. Арыгий адыгэ тӏэкӏухэри, адыгэ адыгэ лъэпкъри къызэрэ къызфимыӏуагъэри, къызфимытхагъэри, къызфытэмыгущыӏагъэри. Ари аджай тӏо тщыгъупшэ хъутэп. Чӏыпӏэр емыкӏури пэтыру щычӏытӏу иуцугъэ, ар къызхэкӏырэ къэсӏуагъэр ары, сэ зэрэтӏошъурэмкӏэ. Джащ епхыгъэу къэсӏонэу сызфае упчӏэу, о узэреджагъэ историем ехьылӏагъэу мы Сочи Олимпиадэу щашӏыгъэмрэ а тяпэкӏэ Берлини щашӏыгъэмрэ минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ хырэм зэупхышъунхэу, зэфэдэхэу зыгорэхэр зэдаӏоу къаӏоуи тэӏуагъ, къагъэлъэгъуагъэх ыкӏи къаштагъ ащтэу тхыгъэхэу, о ащ зэупхышъунхэу зыгорэхэр олъэгъуха? Минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ хырэм щекӏокӏыгъэ Олимпиадэр Берлинэу къапӏорэм Олимпиадэ къызэрэкӏу зэблэзхъугъэр Олимпиадэр ежь немцымэ, германхэмэ ятетыгъу тэтэм иеплъыкӏ, изэкӏуакӏ Олимпиадэм. Арти сэ афэдиз дэдэу зэспхырэп. Кӏо, ащи лъэпкъгъэкӏод ишӏэтэу, ишӏэу щыкӏэгъэдзагъэу Олимпиадэри. Ары сэ зэсымыпхырэр зыер. Ащ итетыгъо идеологие гъэуцугъэр сэ цӏыфэу дунаим тетым ипшъэ сщыӏ, ихэ щыӏэхэр щыӏэх, ихэ щыӏэхэр сыухыни цӏыф дэгъу дунаим къытесгъэнэтым къикӏи, Олимпиадэ ежьыркӏэ дэхи зы зы зэраӏорэ зы чӏыпӏа къэбгъэлъэгъонэу иидеологие рэкӏоу, дэгъоу, ятэчыхэу, ятэпкӏыхэу адрэ арэу. Нэкӏушъоутын дэгъу ишхыгъ. Шӏушӏэхэмэ къагъэлъэгъотыгъэ загъэлъагъом. Ащ щыхъугъэр зэнэкъокъу лъэпкъ дэгъу щыӏа, щымыӏа идеологий. Могэ щыхъугъэр нэмыкӏыр, могэ щыхъугъэр емыкӏухэу чӏыпӏэри зыгори тэгъолъхьагъ, чӏыт, мы чӏыпӏэр ары. Даутэ къыӏуагъ, Даутэ къыӏуагъ, тятэжъмэ яхъых. Тхыгъэу тызӏукӏахотым зэужьонги тлъэгъугъ. Сочи икӏи, ипшъэкӏ икӏи, километрэ щэкӏ горэу нахьыби, ихэ тӏэкӏу къехи, зегъэушъобгъуи километрэ пшӏы пшӏыкӏутф, хьыджа къэсгъэлъэгъуагъэ, къэсгъэнэфагъэ. Чӏыгуар зэрэчӏыгоу тхыгъэу тэ тэнэмыкӏрэхэу зитхыгъэхэр, фаемэ урыс русых, фаемэ адыгэ Европэм къикӏ цӏыфых, Зэрэхъэхэлъагъэри, цӏыфхэр зэрэхэлӏыхьэщтыгъэхэри, рэлӏэхэу зэрэщытыгъэхэри, зэрашхыщтыгъэхэри зэужэу тхыгъэу тӏукӏагъ. Джа фэшӏкӏэ тыкъэкӏони чӏыпӏэ закъу, мы чӏыпӏэ закъо ар тӏощтэп. Сочирэ иӏэнэгъунэрэ зэужэу ар хъэхалъ тэргэ. Уихъэхалъэ уятэ ишъхьэ теуцонхи къэугинэр бдэшъунэ тӏэкӏу къин. Къин дэдги. Арары сӏот сэ ибэ нахьыбэу активистхэр къэзгъэтэджыгъэхэри, адыгэхэр зэужэу къэтэджи рэкуз зиублагъэри, зэрэкуахэри тэрэз рэкунхэр. Джащ егъэпхыгъэу яужырэ мэзэ заулэм зэхэтэхы, зэхэтхыгъ кӏо пылэжьыхьэхэрэмджэ нахь улъэхъу, олъэгъу, оӏо. Мы Сочи Олимпиадэу щашӏыгъэм адыгэ нахьыбэр къотым фэдэу, дырагъаштэрэм фэдэу, адэ янахь макӏэмэ фимыгъапэу. Адэкӏэ имахъэ зигъэӏурэр рэмыуцужьэу, уахътэ иӏэу, рэзэщэу щытэу, янахь дахэу джары къызэрэоджэшъутхэр активистэу хъумэ, ащтэу щытэу шъолъэгъуа дэгъу орджэ къесэгъажьэ. Кӏо, сэ а гущыӏэхэр сэри зэхэсхыгъ. Мы ӏофым уеплъымэ, Зыгорэ ӏоф горэ екӏокӏэу, пэӏууцожьын горэ къызыуцурэм, дунаим тэтэр къытауцорэп. А цӏыфмэ упчӏэ зызэраупчӏытэр, тай фэдиз адыгэу къыдэуцон фае гъогум? Миллиона? Миллионитӏуа? Тай фэдиз сыдэрэп пӏуи къиуцон фае. Дунаим зэрэдунай зеплъырэм, пэӏууцожь горэ къызыуцурэм, лъэпкъым щыщэу е купым щыщэу процентитӏу, процентитф, зыбэдзэжьырэм процентипшӏым нэсы. Мары еплъ, Кфар-Камэм минищ дэс. Нэбгырэ шъэ фэдиз ракӏуи Тель-Авив рэкууагъ. Турцием, Истамбулы дэс 1100 пчъагъэ, кӏо, 1100 яӏо. Мины пчъагъэ къыдауцуи, Истамбулы рэджагъ мэкуу. Фэдэ къабз Нью-Джерси нэбгырэ шъитӏу фэдиз рэкӏуагъ, Аммани къыдэуцуагъ. Узаплъырэм процентыкӏэ мыр макӏэп мыр, дэилэхэп мыхэр, хьауми къикӏыгъэхэу пшъашъи ахэт, кӏали ахэт, ныбжьи ахэт, ныбжьыкӏи ахэт. Ахэр гъогум къытэпщынхи къыдэпщэщтхэп, ягу къеоу къэкӏуахи къаӏо къаӏорэ. Адэкӏэ оӏут еным зиӏорэ хэлажьэхэу хъумэ, зыгорэ лъагъэкӏотэрау ягу хэлъы хъумэ, адэ яӏот мыхэр лъэу зимыгъэуцухэрэр яунэ ерэцхьажьых. Тэлъэгъу, тиуни тицхьажьтэпги, идгъэхъутги, Тхьэм еӏомэ нахьыбэуи тхъузэфтыт. Дэгъуба миллион адыгэ къыдауцомэ, адэ дэгъут. Амэ ай фэдэ егъашӏэми хъугъэп, адыгэ лъэпкъым изакъоп. Адыгэ лъэпкъым ишэнги ихабзэп рэкуони, рэгъогныри, лъэпкъгъэкӏод къыташӏа иӏони рэкуо, ащти ихабзэп ишэнэп. Амэ чӏыпӏэу тызифагъэр зэжъуи, ӏофэу зэтхьэхэри зэжъу ӏофых. Адыгэ хабзэм емыкӏу елъытэмэ ар къызиӏорэр дэгъоу плъерэт, чӏыпӏэу тызифагъэ чӏыпӏэр адыгэ хабзэм къебгъэкӏугъэхэ пшӏын фае. Ярэ сэ зэреплъырэ а гупшысэм. Аднан, мы Адыгэ Дунэе Хасэ яӏэу Адыгэ Хасэхэр тэдрэ зы къэралыгъом итых диаспорэм организациехэр щыӏэх, яцӏи бэрэ оӏут, тхылъхэр къыкӏагъэкӏы, гущыӏэхэри зэбладзыжьых. Мыхэр шъыпкъэу зэгъусэхэу, зэдырашӏэу, ипэ лъагъэкӏуатэу адыгэ лъэпкъгъэкӏодыр шыхьатэу нахьыбэу цӏыф къытагъэуцушъунэу кӏаджэхэу олъэгъуа о, нахь ӏоф тэрэз яшӏэу. Накӏо тызэкӏэкӏожьыни илъэс тӏокӏ теплъыт адыгэ тызтэгущыӏэрэ хьиктэ шъхьагъэзу тиӏэкӏотэр тэдэ щыӏагъ? Гъэтщыгъагъ. Къэкӏожьыни непэ. Лъэуи тщыси тшӏэрэ Даут сэры оры. Лъэуи шӏуа Тэлэбым зэкӏо. Е ай нахь тхъэгъуа зыгуи тымшӏы дэй зытгъэчыгъами, тхъэгъо пакӏэге ткӏомэ, тхъагъоп ар. Непэ къэущыгъ. Егу укъысэупчӏымэ, къызэрэущыгъэр икъута? Зиушъобгъуа икъу? Кууа икъу? Сэ сыфай нахь куу рыхъунэу, нахь зиушъобгъунэу. Ау тщыгъупшэн фаеп зы закъо. Адыгэхэмкӏэ титэкъухьагъ. Тэдэрэ зы адыгэ зыдэщысым зыгорэм хэс. Зыхэсым зыгорэ фыщытыкӏэ фыриӏ. Хэукъокъон тэдэрэзу адыгэ зыхэс купым адрэм адыгэм иуз, адыгэм гукъау, адыгэм итхыдэ, адыгэм къыщышӏыгъэр ташъуту еплъы ащ. Шъуту еплъы ащ. Зэфэдэхэп. Эги, хэгъэгухэр щыӏэх, адыгэ исэу. Адыгэ исэм аштэ фыщытыкӏэу, фиӏэм яекӏи тшӏошӏи. Къиӏомэ адыгэ. Къакӏу джа Кавказ дэдэм. А зиӏохэрэмэ адыгэхэр къэтэджыгъэхэп. Къысаӏотэщта Къафкъасым ис адыгэу, искотэр рэмыштэу, тэ тызэмыштэу, тэ нахьыбэм тызэрэкӏуагъэм фэдэу, автобусым итӏысхьэхи, къэлъагъохэу, нафэу, зыгорэм гъэбылъыгъэу. Тхьапш япӏугъэр ащтэу къэтэджыни къэгущыӏэшъун. Къэтэджыгъэри аубыты, Налщыккӏэ чӏаубытагъэх. Зэраубытырэри къыхагъахь. Джащтэури пэтэу, джа къэсӏуатэрэ къин котэ яӏэри пэтэу адыгэхэмэ, непэ Сочи закъоп, геносайдымкӏи мэкуох, яӏо, щыӏ зиӏорэ. Арба макӏа? Нэкӏо теплъыт. Лъэуж зэрэтщытэ. Зэрэтщытэр зэрэпщышнэу непэ медиу дунаим тэтын. Тэдэкӏи ткӏоми, тэӏуа ар, тэмыӏуа. Тэ тызис хэгъэгумкӏэ тэӏо, хэт? Телевизие, телевизие, журнал, хэти къытитыгъ, къэтӏотэшъунэу титхыгъэ. Айва. Джащтэу къарамытыгъэри пэтыру Тыркум исхэмэ, Тыркум исхэри къэкуа ямахъэ тэӏу. Джащтэу къарамытыгъэри пэтыру Къафкъасым исхэри къэкуох, джы Даутэ зэриӏуагъэу кӏагъэтӏысхьагъэх, кӏагъэтӏысхьагъэхэр кохи ары. Хэгай фэдэ къабзэу Иордан исхэри Русие амбассадорым иофисхэм ядэжьрэ кӏохи яӏотэ яӏуагъ. Фэдэ къабз тэдэги. Явужкӏэ зиӏорэр адыгэу къэтэджыгъэ макӏэ, ерэӏу. Зэрэпӏонкӏэ, сэ адыгэу къэтэджыгъэ макӏэу слъэгъурэп. Къэтэджырэм хахъо, хахъо, хахъо. Зы закъу ныӏэп зегупшысэн фаер. А хахъорэр, япэрэуи къэсӏуагъ икъу кууа, икъу шъуабгъа, сэ тӏошъула. Нахь дэир зиушъобгъун фай, нахь рыкуун фай. Куурэ хъун фай. Ар изакъоу рыхъутэп, упылэжьыхьан фай. О сэ сиеплъыкӏэкӏэ къэтэджыгъэхэ рэчыегъа ыӏомэ Аднанэ лъэпкъыр тӏуанэ илъэс тӏокӏ ипэкӏэ тӏэкӏу-тӏэкӏоу къызэкӏэсти убла ӏофыр. Амал зиӏэхэр активизмым пылъхэмэ яӏэпыӏэн фаех. Хасэхэ пӏуагъи. Хасэхэ дэгъу групп уиӏэмэ, къэшъуакӏохэ уиӏэмэ къешӏэхэу, адыгэ уиг ябгъэлъэгъу, дэгъу хьалжъуи яфэпшӏи ябгъэшхымэ, дэгъу уихабзэ щых ахэр. Амэ уилъэпкъ рэкӏоды, уилъэпкъ рэкӏодмэ о ухасэ хъумэ, ухасэ шъхьатэты хъумэ, джахэмэ уаӏэзэн фай. Неущи нэс хьалжъуи ябгъэшхыгъэги, джэгу ябгъэшӏыгъэги уилъэпкъ рэкӏоды хъумэ зи къэнэжьытэп ныӏа. Арти хасэмэ ахэтхэмэ игъо къэсыгъ яӏоф къыхыралъхьанухэмэ. Хэти пшъэ къикӏырэмкӏэ, хэти къэралыгъо зисымкӏэ ишӏэщтымрэ иӏощтымрэ къиӏоу. Амэ мыхэр кӏэлакӏэх, дунаим ташӏыкӏырэ щыӏэп, яужы шъуикӏ, шъугъэтӏысых, ащтэу къадэмызакӏохэу, кӏо къызэраӏэпыӏэщтхэу къызэраӏэпыӏэх. Ахъчэу хъун, амалэу хъун къарары. Ягъэ къамыгъакӏоми дэгъу, ягъэ зигъакӏохэ хасэхэри щыӏэх, кӏо ахэмэ япӏолӏэн тшӏэрэп, амэ ишӏуагъэ къагъэкӏон бэ щыӏэ дэхьа, тапэ илъэр макӏэп, къаӏэпыӏэн фаех, ялъэкӏ къамыгъанэу. Дэгъу, иджы мыщ къэӏугъэ купэр тфае-тфаеп Олимпиадэм нахь къигъэубэрэпхъыгъ. Адыгэр ихэку къызэрэрафырэ къагорэ ар игу илъ, цӏыкӏу-цӏыкӏу ехэу къэмылъэгъожьынэу нэси, джа илъэс тӏокӏ ипэкӏэ хэку дахьэзэ укӏощтым къызытахьэм, тинэхэмэ ялъэгъугъэр тигу ихьи, тигу тижэ къыдилъхьи, тижэге къэтӏоу зыгохэтыублагъ. Иджы аужырэ лъэхъанэу тыкъызнэсыгъэм нахьыбэ къэтӏуагъ, нахьыбэм тыкъыригъэблэгъагъ, Олимпиадэр ыухыгъ непэ. Иг тлъэуж тымыгъэкӏосэжьынэу шӏомыкӏыр Тащтэу тыӏыгъэ тлъэу тшӏэшъутэ, адыгэ дунае зэдунаеу активизм закъоп, матхэхэрэри, адэ группхэр зэхигъауцохэрэри тлъэужми, энсамблми, тлъэужым егъэпхыгъэми, мыдым къызэкӏэнагъэм фэдэ тиӏагъэп. Тащтэу къэдгъэнэтыгэр. Кӏо, Олимпиадэр ыухыгъэмэ, адыгэ лъэпкъэр ыухыгъэп на. Адыгэ лъэпкъэр щыӏ, щыӏэтги. Тэдэрэ цӏыфэ сэ сыщыӏэфэ адыгабзэ сыгущыӏэмэ адыгабзэ щыӏэт иӏу егупшысэу. Сэ сыщыӏэфэ адыгэ лъэпкъэр щыӏэт иӏу егупшысэу тэтымэ. Дэгъуба ащыгъум. Бэ узлъыкӏотэщтыр. Непэ илъэс шъэрэ шъэныкъорэ фэдиз хъугъи, адыгэ унашъор гъэзетми, телевизионми зыми къиуцуагъэп илъэс шъэрэ шъэныкъорэ. Непэ къытэхьагъ черкесский вопрос заӏорэ урысыбзэкӏэ адыгэ адыгэ упчӏэ. Адыгэ упчӏэ щыӏ, адыгэ упчӏэ щыӏэтги. Зы лъэпкъэу рэхъужьи ичӏыгу Черкесия. Хек а ӏофхэр къызытэуцуагъэхэр непэ Олимпиадэ дэгъу фэхъугъ, зиги ягъэ тэкӏыгъэми дэгъу фэхъугъ иунашъо джащ къатӏатышъунэу. Ари дгъэфедэнэу тшӏэн фай. Джащ дгъэтлӏыгъэ пкъэухэр дахэ къалъэдгъауцу тыкӏон фай. Адыгэмэ лъэпкъгъэкӏод зэраӏагъэр Курцым шыхьатэу къытаучи ипарламент къыӏуагъ. Адэ Израиль ипарламенти къытэуцон фай, Турцием ипарламенти къытэуцон фай, нэмыкӏ хэгъэгухэми ипарламент къытэуцон фай. Ащ упылэжьыхьан фай еным, зэтэмыуцу. Къызэрэсӏуагъэм фэд, зэужьомги зы шъхьэкӏэ тегупсу. Сэ тшӏошъ хъурэп, адыгэ дунаим тэтэ фэмыенэу лъэпкъгъэкӏод зэриӏагъэр дунаим имышӏэнэ. Ащ тыумэ зэрэщытэ ӏофа, адэ дэлажьэба. Уихэгъэгу узис хэгъэгумги япэу дэубли, итӏуанэги амал уиӏэмгэ нэмыкӏрэ хэгъэгуми ащыщ. Дахэ ибгъэкъун фай джа ӏофхэр, адыгэ бзэми едгъэджэщтых, адыгэ культурми едгъэджэщтых, амэ тэ зы лъэпкъэу тыхъужьын фай тичӏыгужъы тыдэсэу. Ар рэмыхъутэу хъумэ рэкӏоды тлъэпкъы. Арти джа гупшысэм тыкъызысырэм тыфэлажьэу къэдгъэхъун фай джа ӏофыр. Сыкъыпыззэ, тыфэлажьэу. Тыфэлажьэу тыкъэкӏот. Тэ тызис хэгъэгумкӏэ къэтыублэмэ, тыгъэтэджын фай тэри Рыхьаныери пкъы горэ, хьыджащ пылэжьахьынэу игъэуцунэу лъэгъу. Хьыджа лъэгъуар ӏутгъэкӏэн фай цӏыфым, цӏыфэр кӏэлэцӏыкӏум цӏыкӏунаум щыщӏэдзагъэу. Хьыджа лъэгъуар зэблэдзын фай программэхэу, зэблэдзын фай тхылъхэу, зэблэдзын фай тыздэкӏотэ къигъэлъагъоу, тыздэкӏон фай къигъэлъагъоу, хьыджа чӏыпӏэр ары къызщежьэрэр. Джар тикӏэлэегъэджапӏэмэ якӏыхьан фай. Якӏыхьан фай тэри Рыхьаныери. Якӏыхьанэу зыхъурэм тэрэзэу зишӏу тпылэжьыхьан фай, дгъэухьазырын фай. Тифольклори ятӏэшӏэн фай, титарихъ ятӏэшӏэн фай, тилъэпкъи, ти типсыхъохэри, тихэгъэгуи тиӏэ котэр ишӏэн фай. Джа котэ затӏэшӏэшъурэм тэ, тэ тэфэдэ къабзэу адыгэ адыгэу, Даутэ зэриӏуагъэм фэдэу, хэти ипшъэ къиӏтым егъэпхыгъэу, ми фэдэхэр рэтэджын фай. Рэтэджынхи непэ технологие щыӏэмкӏэ джа, джа котэ зэдэлэжьэшъут а зы уахътэм. Зэдэлэжьэнхи джа чӏыпӏэм зы лъэгъуи бгъэуцушъут, хэти ежь иӏэм фэшъуашэу а лъэгъум ташъути екӏут, хиутышъут. Джар тшӏи тызымылажьэрэм, сэ зэрэшӏошъурэмкӏэ, тызылажьани, къэсӏуагъэм къесэхъун сфаер бзэри хэт ащ, тщыгъупшын фаеп. Бзэри, географиери, хабзэри, историе зэужьыгъо тэдэрэ зым гъэхьазырыгъэу, гъэунэфыгъэу, еджапӏэмэ якӏэлъэу арилажьэу блэн. Иапэрэ классым ипэрэ садыкге урысхэр зеджэхэрэ, кӏэлэцӏыкӏухэр зыщеджэрэм щыкӏэдзагъэу могэ тэ тфадэгъагъ сэ мэдрэсэм сри хедмастерыгъэба, етгъэдэгъагъ кӏэлэегъаджэ министерионым адыгэ кӏалэ Багрутым ичӏыпӏэ Багрутым хэтэу адыгэ лъэпкъым, адыгэ темэм ехьылӏагъэу гугъу ехьэхэ ишӏынэу, экзамен зишӏышъунэу, ишӏын фаеуи, ядэт гиунэсшъуит. Тэ тызэрэнэсырэм фэдэ къабзэу хэти нэсшъуит. Джа, джа зэдэштэнэр, тэдэ тыкӏот, тэшъуту тыкӏот, лъэгъогу тызрикӏотэр непэ зыдэпштэшъуит, узэдэлэжьышъуит технологие щыӏэмкӏэ ӏэшӏэх шъыпкъэу. Зытымышӏэрэмкӏэ ар сэрэ Даутэрэ къэтӏуатэрэ пэтэр тэ фэдэу къаӏуатэ Тыркумкӏи тэдэкӏи, тэ фэдэ къабзэх ахэми гу лъатэ тэгу лъыттэрэр. Зытымыгъэсакӏэрэм да илъэс шъэныкъокӏи къаӏотэт, илъэс тӏокӏкӏи къаӏотэт, къэӏотэным тхэӏин фай, лажьэу тыублэн фай. Ари сэ тӏошъурэ моугем, хэгъумкӏэ ябэ дэдэу къэсӏуагъэ пкъыр рэтэгин фай. Рэмытэги хъутэп. Тэрэз. Аднан илъэс тӏокӏы ипэкӏэ хэкум кӏошъутэу къызежьэжьым икӏэрыкӏэу къызэӏуахым япэу кӏуагъэмэ уащыщ. Ащ узэкӏоми къыпӏукӏагъ, япэ дэдэу адыгэми шъуаӏукӏагъ, плъэгъугъэхги, шъукъахьэкӏагъги, къэкӏожьхиги шъухьэкӏагъэхги, шъузэрэшӏэжьы непэ нэсы. Непэ укӏомэ хэкум, а зы цӏыфхэрэп узтафэхэрэр нахь кӏэхэ мэйданым къиуцуагъэх. Ахэр зэдэжь ӏуулъхьэхэмэ, щэкӏалъэм иулъхьэхэмэ, зэблэхъугъэу зыгорэ зэтэфыгъэу, язекӏуакӏэрэ яегупшысакӏэрэ адыгэ адыгэ ӏофым, дым тызтэгущыӏэхэрэмэ яхьылӏагъэу, зыгорэ зэтэфыгъэу олъэгъуа, нахь дэгъуа, нахь дэя? Уиупчӏэ упчӏэ къин. Къинэр Тэ тызэкӏом минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏузырэм. Слъэгъуагъэ цӏыфымрэ непэрэ зишӏу зэтэкӏыгъэх. Ау адыгагъэм ипакӏэкӏэ зишӏу зэтэкӏыгъэхэп. Тӏэкӏу зэкӏэкӏуагъэхи сӏошъут. Зэкӏэкӏуагъэх сигъаӏорэм ящыр адыгабзэр чӏэлъыгъ уехэдэн умылъэкӏэу ядэжькӏэ кӏэлэеджакӏомэ. Илъэс зытӏущи ыпэкӏэ законыр зэблахъуи, уфаемэ уфамыеу яшӏыгъ. Джа, джа адыгагъэм ипакӏэкӏэ, сытэгущыӏэрэп экономики нэмыкӏырэ, тӏэкӏу зэкӏакӏо сэлъэгъу сэ. Слъэгъугъи. Къэбэртаемкӏэ законым уреджэжьым хъутэу къатхыгъагъ зы мазэ ыпэкӏэ адыгабзэм. Я, я ифэшӏкӏэ сэ зэрэчэктэр адрэхэрэп. Адрэхэмкӏэ зэхъокӏыгъэх, дунаим тэхьагъэх, дунай ялъэгъугъ, экономик нэмыкӏыр. Адыгэ историем русификацием пакӏэ нахь загъэкӏагъа, Русием итхыгъэ тхылъхэра къаӏохэрэ, амырэу тэ тэфэдэу араб тхылъи тыдаплъэ, инглиз тхылъи тыдаплъэ, псэуми теплъи, зэфэдэхэу хэтхэр къэтэгъэуцухи, мыхэр ар тэрэзэ тӏоу, я нахьыбэ щыта, амырэу макӏа, амырэу щымыӏахэу щыта? Япэ дэдэу ежьырмэ лъытагъэу яфэшӏырэм къесымыгъэхэу. Тэ тызэрэщыӏэ шӏыкӏэм зэмылӏэужыгъо бзэ зэтӏэшӏэшъунэу зэрэтиӏэм фэдэу ежьхэр зэхикӏ къихьагъэх. Айпай ежьхэмэ яшӏэрэ е адыгабз яшӏэмэ, е урысыбзэ. Афэшӏкӏэ непэ зеджэхэрэ нахьыбэр урысыбзэкӏэ тхыгъэр ары. Я инглизкӏэ еджэхэри, ау бэс нахьыбэр зэреджэрэ зэреджэщтыр ары. Хег урыс тхылъхэр хэхыжьи, адыгэ тхылъмэ саӏукӏагъ сэ. Мыщ ехьылӏагъэу седжэу. Налогъ яты еным. Налогъ еным яты. Тырэтхэхэу зыхъурэм, ятхырэмкӏэ. Плъэгъупэу загъорэ тӏэкӏу яӏуартӏэ, зэребзэхэу ятхыжьынкӏэ ежьэх. Ар зишӏу къэсӏуатэрэ плъэгъутэр зишӏу япэм щыӏагъ. Непэ нахь макӏэу рэхъугъ. Непэ нэмыкӏырэу зэхъокӏыгъэмэ ящэр, ежь урыс дэдэхэуикӏ цӏыф шӏэн, шӏэн, шӏэным пылъхэу, еджэрэм пылъхэу, зэшӏэрагъэхэу пылъхэр тэтыеми пылэжьахьхэу яублагъ. Гъогу занкӏэхэмкӏэ, гъогу тэрэзхэмкӏэ. Ятхыгъэхэри щыӏэх джы. Тамарэ итхыгъэр си Черкесие, си сиуз зыфиӏорэр русиебзэкӏэ къызэблэзымэ адыгабзэм. Узеджэрэм олъэгъу. Ай фэдэ илъэс тӏокӏи ыпэкӏэ, илъэс пшӏыкӏутфи ыпэкӏэ Русием щатхытыгъэп, щытхын щыӏагъэп. Акӏорэп бэс упчӏэр, упчӏэр я къэтӏуатэрэ котым ташъути еплъы тэ тилъэпкъэгъу исхэр. Чӏыпӏэ нэсыгъэха рэмыщтэхэу, рэмыщынэхэу, зыгорэм щымыщынэхэу, а гъогум тэхьанхэу нэмысыгъэха? Дэй слъэгъурэп сэ тэхьагъэу. Джащ адрэ упчӏэм къыпэсэпхы ар. Псэумги тлъэгъугъ, зэхэтхыгъи адыгэ куп цӏыкӏу Олимпиадэ Сочи кӏуагъэу, Олимпиадэ щыгъынхэри ащыгъэу къыщешӏэх, адыгэ унэ яӏэу мыдэ пластиккӏэ зы унэ горэ къафагъэнэфагъэу. Ащ лъэуешӏуалӏэрэ ащ? Дау. Кӏо, адыгэу хэлажьэхэрэр сэ сиеплъыкӏэкӏэ щы къэбгощыщтых. Япэрэ купэр чӏыпӏэ зэжъу горэм рагъэфагъэу, хиӏохьан хэмылъ иӏэу, рэлэжьэн фае, хэлэжьэн фае, рэкӏуае хэлажьэ. Ятӏонэрэ купэр игу къабзэу рэкӏуагъ, Олимпиадэ екӏокӏи екӏокӏи наӏа, адыгэ хабзэрэ, адыгэ культурэ, адрэ адыгэ историерэ ядгъашӏэмэ шӏушӏуа ыӏуи рэкӏуагъэу екӏолӏагъ. Кӏо ахэмэ гу лъамытэрэр Ванкувер кӏымафэ зэнэкъокъумэ япэкӏэ тыгъэзэжьмэ, ахэр ары къызигъэхьакӏэхэр яӏэ къагъэнэфагъэ кенадихэмэ лъэпкъэу ис индиани непэ къызэрашӏэхэрэ ялъэпкъым егъэхьакӏэхэу къырагъэкӏыгъ. Мыдэрэм къызэрэпӏуагъэм фэд зы унэ мыстыгом рашӏыхьагъэхи исых. Шъэумэнри къызэкӏом фихъожьи ыӏуагъ, боу унэ тхьамыкӏэ цӏыкӏукӏэ къышъуатыгъэ сэ Тхьэм иӏомэ, ай нахь дэгъукӏэ зэблэсхъун зыгорэ къышъуфезгъэуцун Тхьэм иӏомэ, ыӏуи къариӏуагъ. Ар ятӏонэрэр ары. Ящэнэрэр, кӏо, тащтыгъэ пӏот адыгэу Ипэ нахь чыжьэу рэмыплъэшъу, иджыбэ нахь чыжьэу рэмыплъэшъу, тэдрэ зы лъэпкъми Ащ хэт гущыӏэ адыгэ дахэ щыӏ, цӏыфхэр, Даут, зэгъашӏ, кичуаох. Кичуаох. А фэдэ цӏыфхэр тэдрэ зы лъэпкъым хэтых, тлъэу тшӏэнэ тэ тилъэпкъи хэт ай фэдэхэр. Ахэр къекӏолӏагъэх, яӏофхэр, яинтересхэр лъагъэкӏотэнхэу, адыгэ интересым иужь итхэу слъэгъухэрэп сэ ахэр. Зымафэ Хьапай Арамбый Мыекъуапэ Адыгеим и Адыгэ Хасэм итхьаматэ тхьаматэу щытыгъэм шӏиӏорэр мы мыррэ хъурэр еӏо, пщыхэр ӏанэм зыщышхэхэрэм еӏо, пщэрахьхэр къэкӏожьхэри ӏушхыхьажьхэу щытыгъэ, джа фэд тыкъызэрэнагъэр. Джахэмэ яӏоф джары тэ сэ сызэрэлъэгъурэр еплъыкӏищэу, купищэу джары ыгощхэрэ адыгэ унэм итхэнэп. Уадыгэу лъы къыпкӏэтэу уятэжъмэ яшъхьэ теуцонри джэгунхэ быдэрэу къэлъэгъоныр. Умыдэрэми быдэу къэлъэгъоныр бо гукъау. Бо гукъау. Хэукъуагъэх зэшӏуми. Кӏоухэ шъхьэихъонэу урысым къиухьазырыгъагъэхэми ямакъэ къэӏугъэп. Адрэ адрэм идырыгъ, адрэ макъэу къэӏурэм. Ащымги ишӏогъэ фэгъэкӏуагъэп, ягъэ къэмыкӏуагъэмэ ежьыхэмэ яхьылӏагъэге, яинтересы яхьылӏагъэге. Адыгэхэмэм Олимпиадэ ягъэхьэкӏагъ пӏони къэпӏонэу зыхъурэм уадыгэу, япэрэ мафэм кӏэдзагъэу адыгэхэмэ зэрачӏыгугъэр зэӏух къызашӏым Олимпиадэр яшӏэн фэягъ. Непэ ущ къэкӏотэ адыгэ унэм урысыбзэ зыӏулъэр ары, къэкӏуагъ Урысыбзэм ишӏаги имышӏаги дэгъу, зао горэ щыӏагъ, Кавказский война ыӏони зэхэӏижьыхи, мары кӏэлэ дэгъу, хьалыжъо дэгъуи яӏ, джэгу дахи яӏи зэхэӏижьтых. Ой фэдэр зебгъэӏутэр дунаим тэтэр нахь, Адыгэ Хасэм итхьамати рэгягъ, Олимпиадэм хэтынэу тыфай, адыгэмэ яунашъо къыхэкӏынэу тыфай, мыдрэм тыфай. Рэджыджу, рэджыджу джэуап тэрэзи къарамытэу, яужым къэсыгъ, хэтын фаеу клатагъ урысмэ. Адэ мы псыкӏэ-псыкӏэ зыгорэ къызэпэдэжъугъади, къэтэжъугъэлъагъу. Мары адыгэхэр псэух дэгъу, адыгэхэр дэгъоу щыӏэх, Русие хэгъэгум ицӏыфых, макъэ горэ тэжъугъэӏужь еӏэ, джа фэшӏ гузэжъогъукӏэ къэлъэгъуагъ гъэбылъыгъэ хэтэп. Кӏо къагъэгущыӏэхэрэри мо презентерэу къагъэуцугъэхэмэ узаплъырэм тӏэкӏу щтагъэхэм фэдэу Упчӏэу къатыхэрэри зыгорэ пакӏэ упчӏэхэр къызэраратыгъэхэр. Репортер горэм го къыӏуагъба? Репортер горэм къыӏуагъ, Адыгэ унэу зыфаӏорэм сихьи ыӏуагъ, тшӏэжьрэп сыд гъэзетэу зыфатхэрэр. Къэоплъы, къэошӏэ ыӏуагъ, къэгущыӏэрэм икӏыбкӏэ зыгорэ дэт къыпэкӏэрэплъы ыӏо. Тэрэзэу къэпӏота, къэмыӏота, къыхаукъуа, пэкӏэрэплъы. Ахэр бгъэбылъышъутхэп, ахэр репортерым зилъэгъурэм адрэ къыкӏахьэрэми ылъэгъут. Гушӏогъэкӏа, яни адыгэ унэкӏэ уеджэнэ ащ адыгэхэр ащ нахь ипшъэ щыӏэхи, ай нахь би афэгъэшъошагъэ. Сэ сигу къигъэкӏыжьырэр Путини ипэрэ коммунизмэр ары. Джар зэрэгущтыгъэр. Ащ къигъэлъагъорэр зы закъу. Къигъэлъагъорэр зыгорэ зэхъокӏыгъэп. Зэхъокӏыгъэр хэт щымытэсэр ар, хэт тетыгъо зиӏэнэт. Хъун, Аднан, о бэшӏагъи историем упылъ. Адыгэ историем епхыгъэу тхылъ къыкӏэкӏыгъэмэ, темыжьагъэуи къысэпӏотагъ, тхылъ къыкӏэкӏымэ сыпаплъэ, къэсштэн фай. Тяпэкӏэ къытщэкӏэ тикъурэп. Тафэдэу тэу тшӏэн фае тэ нахькӏэхэр адыгэ историем ехьылӏагъэу еджэнхи, ащ фэшӏгий рэлэжьэжьынхэу, джар ӏэнатӏэу яубытынэу тэ нахькӏэхэмэ дахэ яӏэнэу историонхэр. Тшӏэщтыр. Унэм къыщежьэу цӏыкӏу дэдэхэр зыдакӏорэ садиккӏэ зэджэхэрэр Русиехэр джащ къакӏуи, иапэрэ пэублэ кӏэлэеджапӏэр, гурытэр, ащ ыпшъэрэр, джащ кӏэлъын фай адыгабзэр, адыгэ историер, адыгэм ехьылӏагъэу тадэжькӏэ ишӏэн фай, котэ ебгъэшӏэн фай. Къыхэкӏыхэмэ къахэкӏых, академиеми зихьынхэ ахэр, пылэжьахьынхэ. Ехъорэ гъогу тиӏэп. Мыр зыгом къытфишӏэтэп. Тэ тшӏэнэу зыхъурэм тэ тызфае дгъэуцун фай, тыпылэжьахьын фай. Тылэжьэн фай. Лэжьэныгъэ къызыщиублэрэ егъэджэным изакъоп. Даути ар къиӏуагъ сэри къэсэӏо. Тиунэ сисэу, сикӏалэмэ адыгабзэкӏэ садэгущыӏэнэу, къинри пэтрэу садэгущыӏэу сызымыхъурэм, сазыдэмыгущыӏэрэм яшӏэтэп адыгабзэ. Яшӏэтэп. Хей, адыгэм ехьылӏагъэу тшӏэрэр засымытырэм, яшӏэ. Ямыгъашӏэрэ цӏыфым ышӏэтэп, емытырэ ышӏэтэп. Ахэмэ япшъэ дэжь сэ сэкӏилэ ышӏэрэ. Укъэзыуцухьэрэ дунаир ары анахь кӏэлэегъэджэ дэгъур. Джа укъэзыуцухьэрэ дунаир. Адыгагъэм ехьылӏагъэу щытын фае котэр зыхэтымыгъэуцошъурэм, макъэги, лъэгъуги, шхынги, лъэужги, зэкӏуакӏэги, зэужыгъуги ар еутэкӏырэп. Ти Исраилиягъэ, ау ти Туркия, ау ти Ордыные, ау ти Мыср. Джай фэшӏкӏэ тэ тэ тизакъоп пытгъэлэжьыхьан фае, мыщ фэтгъэчэфын фае пылэжьыхьанэу, тэ тэ нэмыкӏырэхэри фэтгъэчэфын фае пылэжьыхьанэу. Дау, о уныбжьыкӏэ активистмэ уахэт. Укъыхаплъэмэ, лъэуж къыогукӏэрэр фэдэ пшъэрылъ зышӏохэплъэжьыни, уиуахъти къэбгъанэу, уиахъчи хэулъхьэу, уикӏуачӏи хэбгъэкӏуадэу, фэдэ гъогум узытигъахьэрэ лъэкӏуачӏ тэ къэохэр. Ащ иджэуап моз формулэ гори иӏэми сшӏэрэп къэпӏонэу мары активистэ къызигъэфырэр, мары узблэкӏыгъэн фае пшӏэнэу хъумэ а ӏофхэр. Уигугэ зыгорэ къэхъые, уигугэ зыгорэ къэхъые хъумэ ущысшъутэп. Уиӏофхэр лъыбгъэкӏотэнэу уфаеу охъу, адыгэ лъэпкъыр зыхэтэ яшӏэнэу, адыгэмэ къинэу яхъугъэр нэмыкӏырэми яшӏэнэу. Сэ сызеджагъэ тэкӏумкӏэ лъэпкъыбэми седжагъ, яисториехэми сяджагъ. Олъэгъу мыхэмэ яӏофхэр лъагъэкӏотагъ, ярагъэшӏагъ, лъэпкъэу рэхъугъэх рэтӏысыжьыгъэх. Щта ай фэдэ тэ тымыхъушъурэ на? Тэ тлъэпкъыба тэ? Тэ хьакъ тиӏэба хэгъэгу тиӏэнэу, хьакъ тиӏэба тибзэ тыгъэбзэнэу, дунаим тэ тымишӏэнэу. Аднанэ иӏорэм къыпыздзэщтымэ, академием пылажьэхэр иныбжьыкӏэкӏэ къежьи, янахьыжъым икӏыжьи. Ахэмэ нахьыбэ цӏыф къехъу хъумэ, активистхэми къахъу. Активистэр амалэу иӏэмкӏэ, сэнхьатэу иӏэмкӏэ адыгэ лъэпкъым фэлэжьэныр ары. Илъэпкъгъэкӏод зэриӏагъэр щымыгъупшэу, илъэпкъ игъэлъэпкъыжьрагъэу, ихэгъэгу игъэхэгъэгужьрагъэу егупшысэрэр иӏофкӏи джащ дэлэжьэжьмэ, уфаемэ сурэтхэр шӏых, уфаемэ фильмхэр шӏых, уфаемэ уимахъэ фэмэ, уимахъэ фыгъэӏу. Сэ Дау сыцӏэ, сэ Дау. Арти, хэти ыпшъэ къикӏырэмкӏэ иӏоф ерэгъэцакӏ. Джахэр къызэхэуцожьырэм къызэриӏуагъэм фэдэу Аднанэ псыхъохэр тэщтэу къызэхэхьажьхи хым къыхэхьажьых. Джащтэу джащыгъум хыр нахьрэ бэгъот, нахь нахь дэгъоу къэлъагъо. Ежь мыщ зэриӏуагъ хэти ежь зыгорэ фэхъу къигъэущынэу, къигъэхъыенэу игу къигъэблэнэу. Е умышӏэрэм укъигъэблэт, е пщынэ оӏони укъигъэгъыни укъигъэблэт, е Кавказым кӏони плъэгъуни укъигъэблэт. Къаблэхэрэр нахьыбэу рэхъух. Активистгэ уаджэ, сэ зэраджэрэ зигу къаблэхэрэр. Къажъох. Нахьыбэу, нахьыбэу мэхъух, нахьыбэу мэхъух. Тхьэм иӏомэ, Яӏорэр тызэӏукӏэжьын Кавказым. Кӏо джа гущыӏэ дыуахь дахэм тетэу Аднан Дау сихьэкӏэ лъапӏэхэ тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо. Къытэшъуӏотагъэхэмэ осэ ӏэджи яӏ. Тхьэм иӏомэ тяпэкӏи дахэ панел тшӏыни тызтэгущыӏэтэр ухытэп тыкъежьэмэ. Арарти тызэӏукӏэн Тхьэм иӏомэ. Сихьэкӏэ лъапӏэхэ тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэтэплъыгъэмкӏэ шъузеплъыгъэр TV Channel 43 Карат Today. Сэ сицӏэ Зуер Тхьаухъо, шъотхъэжь. Дахэ таӏо къэтӏуатэхэр зыгорэкӏэ хэздзэжьынэу сыфай. Мы Олимпиадэу ашӏыгъэр бэ тэфагъэ, миллиард шъэныкъо доллар тэфагъ. Мы фэдиз ахъщэ зытэфагъэм зыгорэ къихьыгъэу шъолъэгъуа Русием ипакӏэкӏэ амырэу напэ ӏофэу зэхэӏижьыгъэха мыхэр? Шъуӏуа ащ. Сэ зэрэтӏошъурэмкӏэ зишӏу хэзхыхьагъэх. Ары хэзхыгъэм хихыгъ, адыгэм зи хихыгъэп.